Hukumu mari tei kwrwng swi kwrwng rwchap kwrwng rokni mukumu sokat manmano twiwi manmano nugwi chini bwkha tei rokno. Tabukni bechebo Outstanding Kokborok Language Media Journalist Award. Chwng jotono sai mano, tabukni i hayung himwi tongmani jorao jora phehemjak. O jorao jotoni yago yagono chwng mobile wngya khe ba, Facebook wngya khe ba, YouTube wngya khe ba, koktwma pirjaknai. O outstanding Kokborok language no media journalist ni bechebo belai hamtotok na taklaino o sokat yapharnani thangwi tongo. Tei o puilani bisio borom gwnang Mwchang Ranjit Deb. Mwchang Ranjit Debbarma, buphani mung Takhuk Sudhan Debbarma, kami Boloram Thakur Para, Champaknagar, Jirania, West Tripura, 84. Bo khoroksa Kokborok media ni kok thumnai hinwi sinijago. Bo media hapharo yapri semani sal wngkha bisi 2009. Tei bisi 2016 o Chini Khorang News Channel ni Chief Editor ni achukthai rwjakha. Abono karwi Khumulwng Press Club ni bo elected secretary songjakha. Bini sokat kotor kukrokni bisingo Best Journalist 2016 TTAADC ni haphangni bwkhaktwi borom yapharjakmani. Tei bisi 2000 phiyokha. Bini koktwma thumnani chaitokmung bai Kokborok News ni haphar tini haste gwnangwi kuchuk beremo nukjagwi sogwi kha. Nini o kokthumni bwthai Tiprasa bosongni kuchuk beremni bwthaini mari hwnwi gosijakkha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang Mwchang Ranjit Debbarma. Uanamasingcha khakwar tei khakrak tei kubuk bini samungni mari. Borom gwnang Mwchang Ranjit Debbarma Chini Khorangni Chief Editor. Bono tabuk sokat yapharnai chini Tipra Naiphil tei Hukumu Tangkhor, a jagani dagiphang okra tei Kokborok tei kubun bosong bangthaya kok dagikhungni dagiphang okra. Sokatni mario rang chiba sai, chumjaknai kaisa dulai, mukumu mari tei borom bwlai. Khachuksong, come on, big hand once again, please. Belai belai kheno hambai. Tabuk pandani tei kaisa yaklio haino hai chwng Excellent in Kokborok Entertain Industry Award. Taklaini o bisio chwng belai kheno khachuksa khoroksano Tribal Research and Cultural Institute bumung sai naharkha. Bo bini o bumung soi bai kwbang sinijakthaya. Bono chwngsa hwnkhe se bui sinibaio. So, bini video clips, please. Athukiri Chwngsa Debbarma, swngchar bono Manoj Debbarma hinwi sinio. Buphani mung Takhuk Ranabir Debbarma, achai kami Chondi Thakur kami, tabukni kami Monguji Para, Chikon Sera, Sipahijala, West Tripura. Achaimani sal 20th November 1983. Bo khoroksa film actor hwnwi sinijago. Bini puila samung khaima bisi wngkha 2000 and 2001. Aphuruni simi thakphlaiya tini bisi 2024 joratwi acting choyawi lukurokno entertain khlaiwi tongo. Bo kwcharo Mumbai o bo thangwi Bollywood industry o bo kwbangma TV serial, Hindi, Punjabi, Rajasthani tei Marathi movie rogo supporting actor wngwi acting khaikha. Tei institute rogobo acting swrwngkha. Bollywood ni film ni mungrok wngkha Pyar Ta Hona Si, Punjabi, Baba Ramdev Peer, Hindi and Rajasthani, Love Sa Pyar Vyar, Hindi, TV serial DD National, Jai Shiv Omkara, Hindi, teibo kwbangma. Bini Kokborok hapharni film rogo samung khai phaimani film rok wngkha Mathiya, National Award. Nwng bai simi chang kaijaknai. O kok bai no ano poito thang manglak. Kwtham Kothoma, TRNCI. Nwng bai khe chwngno aswk thamchi phunukba. Nini tongmung swlaiya sak, nwng oro ma tongnai. Kuchuk Hasikam, TTAADC. Kanchanmala. Tamo le khaisinai Mayur Chaudhary, se khidung da wasongo da hini peng. Tiprasa National Level Processing. Mwkhang. Rang mankha kai bebak khai man. Sadi, sabo bo. Ang Saboni, DD One, Agartala. Ani swkang kheno khokba. Ani swkang kheno khokba. Ani swkang kheno khokba. Tripura hasteni jotoni slai kwbang kuk quantity twi films tei music videos ni samung khlai kuknai hinwi tinini salo borom rwjagwi tongo. Bini o rwngmari phunukma bai Kokborok films tei music video ni hapha tini haste gwnangwi kuchuk beremo dubsajagwi tongo. Nini o thwngnuk mari Tiprasa bosongni kuchuk beremni tokeni mari hinwi gosijakkha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang Athukiri Manoj Debbarma. Excellent in Kokborok Entertain Industry Award obo taklaino puila rwjago. Tei o mannai buk takhuk Manoj Debbarmani bagwi waisa kha kochom sugwi yapha khorobwi nailaiyano, please. Sokato tongo rang chiba sai, chumjaknai kaisa dulai, mukumu mari tei borom bwlai. Rangchakni takhuk tei bukhuksong, tabuk chwng pandani tei kaisa bechubu mobo chwng Tabukni obo hwnkhe chini kok, amani kok, tini Kokborok sal hinwi chwng salaio. Tei bwkha phuarwi i pandano chwng kha bai khatung laio. O bechepno rwgwi chwng kwbangma hapharo samung tangnairokno sokat yaphar laio. Tabukni bechebo hwnkhe chwng phainai thinang song mohai jagao thangwi sogwinani bagwi, borokni bwkhano thangsa rwnani bagwi tei paiphlaiya phan rwnani bagwi o sokat. Obo highest marks scorer, Kokborok subject o jotoni slai kwbang number manwi pass khainai board exam o mannairokno tabuk sokat yapharjaknai. Matriculation eba Madhyamik examination 2023 o Madhyamik o kwbang kuk mari manwi pass khainai khoroktham tongo. Aroni bising puila ono koinai Salka Debbarma, son of Uttom Debbarma. Salka Debbarmano koinai dangsao phainani bagwi. Aboni yagulo Subroto Debbarma, son of Pobitro Debbarma. Abono karwi Anjum Debbarma, daughter of Buddho Debbarma. Borokno koinai dangsao phainani bagwi. Salka Debbarma, son of Uttam Debbarma, Subroto Debbarma, son of Pabitra Debbarma, Anjum Debbarma, daughter of Buddha Debbarma. Borokno datino koinai Subroto Debbarma bai Anjum Debbarmano datino dangsao phainani bagwi koinai tumungno sokpai tongkhe. Kokborok subject o matriculation eba madhyamik examination 2023 o kwbangkuk mari eba wngkhari manwi pass khainai borok. Takhuk Subroto, Anjum Debbarma, daktino phaidi dangsao chwng norokno koinai daktino dangsao phainani bagwi, please. Aboni yagulo tiyar tongnani bagwi haino hai koboknai. Higher secondary class 12 ni wngwi Surya Debbarma, Raju Debbarma, borok bo haino tiyar tongnani bagwi koboknai. Dangsani ganao phai tongphaikha hwnkhe belaino chakuknai tei dakti daktino dangsao phaikha hwnkhe chakuknai. Surya Debbarma tei Raju Debbarma norokno bo haino kobogwi tonnai dangsoni gana phai tongphainani bagwi. Anjum Debbarma. Anjum Debbarma dakti phaidi. Surya Debbarma tei Raju Debbarmani yagulo graduation ni wngwinai tiyar tongnani bai koboknai Hamari Debbarma, daughter of Ranjit Debbarma, Sagar Debbarma, son of Sukumar Debbarma. Borokno bo haino tiyar khe tongnani bagwi koboknai chini yang hayani bwskango. Tabukni bechubu higher secondary highest marks manwi pass khaimani bagwi Kokborok subject o Surya Debbarma, son of Satyaranjan Debbarma tei Raju Debbarma, son of Mongol Debbarma. Borokno koinai khoroknwi khaino waisa bai phai mano. Aboni yagulo haino hai tiyar tongnani bagwi koboknai Hamari Debbarma tei Sagar Debbarma borokno bo. Borok wngkha chini phainaini thinang. Kokborok kokno bwskang twlangwi thanani bagwi borok samung tangthung hwnwi chwng diyainai. Rangni mario 700, kaisa borom bwlai tei certificate risa borokno yapharjagwi tongo sokato. Borokni bagwi haino hai chwng kha kochom sugwi yapha khorobwi nahar laiano, please. Aboni yagulo haino hai tiyar khe tongnani bagwi kobogwi tonnai Sonam Debbarma, daughter of Amarjit Debbarma, Karna Mohan Jamatia, son of Biswa Manik Jamatia. Borok hwnkha hwnkhe, borok bo haino graduation ni wngwi nai Tripura University ni. Norokno bo haino tiyar tongnani bagwi koboknai dangsoni ganao khe. Tabukni bechubu graduation examination o 2023 o Kokborok subject MBB University ni wngwi Kokborok subject o kwbang marks eba wngkhari manwi pass khainai Hamari Debbarma, daughter of Ranjit Debbarma. Aboni yagulo haino hai tiyar tongnani bagwi koboknai post graduation examination 2023. under Tripura University ni no wngwi bobo haino Umesh Reang, son of Majendra Reang, tai khoroksa hwnkha khe Tarpana Reang, daughter of Khokaram Reang. Borokno bo haino tiyar tongnani bagwi kobogo. Graduation examination o 2023 under MBB University. The next, Sagor Debbarma, graduation examination o 2023 o MBB University ni wngwi Kokborok subject o kwbang manwi eba kwbang wngkhari manwi pass khlainai Sagor Debbarma. Sagor Debbarma, sokato yapharjaknai rang 400 eba 8000, risa, borom bwlai, borokno yapharjagwi tongo tei certificate kaisa. Highest marks, haino hai graduation examination ni bagwi obo Tripura University 2023 o Kokborogo kwbang kuk manwi pass khainai Sanam Debbarma, daughter of Amarjit Debbarma, tei Korno Mohan Jamatia, son of Biswamanik Jamatia. Borokno daktino koinai dangso phainani bagwi. Kisa dati khe phaikhe belaino chakuknai. Sanam Debbarma, daughter of Amarjit Debbarma. Sanam absent. Tabo haino hai koboknai Umesh Reang. Umesh Reang, son of Majendra Reang. Topper Tarpana Reang tumungno phaijak tong hangkhe hayani ganao phainani bagwi nono bo koboknai. Tarpana Reang, post graduation, Tripura University ni wngwi. Belai belai kheno hambai Tarpana Reang phai manliyani bagwi bini kwkwi phai sok paijak. Haini bagwi bini mwnaino bo koboknai hayao phai yachak phainani bagwi sokatno. Sokatni mario rang 900, kaisa risa, risa kangsa, mukumu mari, borom bwlai tei certificate. Belaino khathungo, belaino tongthogo tinini optwi dal bidal sokat rwng kwrwng tei rwchap kwrwng mwsa kwrwng rokni sokat manmano nugwi o pandano luajinai rokni bagwi belai kheno kha kaham tei hambai. Tribal Research and Cultural Institute eba Tipra Naiphil tei Hukumu Tangkhorni luajimani bai songsajak tinini o panda. O pandao rwng kwrwng tei kwbangma bechebo kwrwng rokno sokat yapharwi belaino khatungma mankha tei norok nai tongnai rangchakni takhuk bukhuk songbo haino hai kha srang phikhana hwnwi khao chongo. Haino hai kwcharo kisisa saklaimung. Graduation ni khoroknwi phaiya kho, tumungno norok present tongkha hwnkhe yang hayani ganao phaidi. Sonam Debbarma tai Karna Mohan Jamatia, norok tumungno o thaio tongwi tongkha hwnkhe bwskang phainani bagwi norok jora yapharjago. Oro sokpaiya tumung kebo tongwi tongkha hwnkhe bo borok Tribal Research and Cultural Institute ni office bai eba habanok bai kwrwngkha hwnkhe no borokni sokat borokni nogo rohorwi rwjaknai. So nai tongnai ani rangchakni takhuk tei bukhuksong Tribal Research and Cultural Institute ni bwkhaktwi aswk jora twi norok jora rwi tongmani bagwi norok jotono belai belai kheno khapangni hamjakma tei paiphlaiya khuluma yapharo. Chini khoroknwi dagiphang okrarok oro ma achukya khlaiwi borok sokat ma yapharkha. Tipra Naiphil tei Hukumu Tangkhorni dagiphang okra borom gwnang mwchang Anando Hari Jamatia sir. Tei khoroksa tongo Kokborok tei kubun bosong bangthaya kok dagikhungni dagiphang okra borom gwnang mwchang Ratnajit Debbarma IAS sir. Borok khoroknwino belai belai kheno hambai tei khulumung yapharo. Belai belai, khachuksong. Belai belai kheno hambai chini panda, norokni bagwi aswk bai mwthakjakya khu. Paithago norokni bagwi teibo dal bidal rwchapmung mwsamung chini khatijak tongo norokni bagwi. O jorao chwng tabuk Kaslekha Kasle Sukhani main role actor actress rokno koboknai, hayao dangso phainai, borokni mukumu bo haino yachak phainani bagwi o jora kobokjao, please. Thasingo chwng nailaikha, kaslekha, kaslekhano. Obo tei kiphilwi phai manliya. Obono norok jottoni bagwi phiyogwi rwmani abo chwng jotono nailaikha. Tabuk chwng screen-o nailainai. Khachuksong. Belai belai kheno hambai aroni director, borom gwnang Sorot Reang, actor Samrat Debbarma, Anjana Debbarma, Puja Debbarma, Sabi, bwkhao chwngwi tongkhe masa phano problem solve wng glak. Editing Bikash Debbarma tai background music swnamkha Sahil Reang. Borokno hayao phaiwi borokni sokat risa bai yapharjaknai haini bagwi kisasa video clip bondo khlaigranai, off khlaigranai, bono risa yapharmani yagulo chwng video nailainai, please. Ang tini nini video clip off, please. Pregnancy. Koboknai joto medical report tei director rokno nana thangphuru hayao phainai nini report o mukumu sokat HIV ni risa sri sitini risa positive report mankha. Yapharmung tongnai. Oboni bagwino ani bo test khaimani. Ani bo positive report no manjakha. Video operator, please, 1 second off. Video অপারেটরকে বলছি একটু 1 সেকেন্ড বন্ধ করে রাখুন। Camera rok sai tong. Tamo ani mungsa swngchar chaya rok tong? Nwng tini amo hai khe mwkhang somwi phunuk tong ano? Sabi, bwkhao chwngwi tongkhe. Amo hai ta sadi. Belai kheno hambai. O kwpal. Omtwi hai korona ang. Sharad Reang. Nono chengra sana haida. Actor Samrat Debbarma, actress Anjana Debbarma, Pooja Debbarma, supporting role. Obono twi chwng doctor bai kok Vinison Debbarma bo supporting role. Camera and making Denu Debbarma, director Sharad Debbarma, Sharad Reang, editing Bikash Debbarma, background music rwkha Sahil Reang. Borokno tabuk risa bai lamsokjaknai. O risano lamsoknani bagwi tinini o pandani nokphang eba chini borom gwnang director sano koboknai TRNCI, Tribal Research and Cultural Institute ni dagiphang okra, borom gwnang sarno koboknai borokno risa yapharwi borom rwphainani. Logio koboknai tei khoroksa sir. Kokborok tei bosong bangthaya kok dagikhungni director borom gwnang mwchang Ratnajit Debbarma sir-no bo koinai dangsao tei kisisa jora chwngno rwnani bagwi. Actor Samrat Debbarma, actress Anjana Debbarma, supporting role o tongo Pooja Debbarma, Binison Debbarma. camera tei making o tongo Denu Debbarma, editing o tongo Bikas Debbarma, background music o tongo Sahil Reang. Khachuksong, norok jora kolokma romwi nasingwi tongmani, phaidi tabukle nailai sinai. Kaslekha, kaslekhano. Chwng chini langma belai kheno nangkukmani bagwi mano. Kusung kusung diyaimani ulo waisa munuisu wngwi mano. Phiyaba tabukni o jorao salkani sal salthango kasamani hai, wngya kheba nokhani athukiri kwlaiwi kwraiwi thangmani hai. Chini sikla siklirokni bisingo manwi hamya wngya kheba, kephekni manwi wngya kheba, drugs abuse wngwi kwbangmano langma arimani nukjago. Aroni yakni chwng katiwi phainani bagwi, thinangno kwrak khainani bagwi, achai kwtalrokno phwrwngnani bagwi swnamjakmani o short film eba chikonsa khlaiwi kaisa toke. Phaidi tabuk chwng jotono nailaiyano i tokeno. Belaino hambai. Maithang! Maithang! Biyang thangkha hino? Maithang! Tamo saichung aswk tongkha sa aro nwng? Tini doctor ni report nai hwnmani khe na naikha. Tamo ani mungsa swk da chaya rok tong? Nwng tini amo hai khe mwkhang sumwi sumwi tongkha. Sadi, bwkhao sumwi tongkhe mungsa phano problem solve wng glak. Ani chaya rok tongkhe nwng ano nakarwi rwdi. To please sadi, tamo wngkha? Nwng khna muchungo hai da? Khna di. Ang tini nini pregnancy medical report nana thangphuru nini report o HIV ni positive report mankha. Oboni bagwi no ani bo test khaimani. Ani bo positive report no manjakha. Tamo amo hai chengra rok sai tong, amo hai ta sadi. Kopal, omtwi hai korona ang. Nono chengra khana haja. Obono twi chwng doctor bai kok salaiya nwng. Madam, abo chini toilet kisa uansukna nangmani se. Obono ang sana hin tongmani. Norok khoroknwino positive. Hinkhe madam, chini o bemar hamnani lama rok kwrwi da? O bemar no to hamjak manglak. Hai phano norokni BP tei o bemar no phiya tongthok khlai tongna bagwi chaitokmano. Omo norok norok khoroknwini bisingo agi tei bai relation rok nama rok tong. Ani langmao ang kebo bai relationship tongya kho. Except ani logi no karwi. Ang khoroksa drugs addicted tongmani. Ma phani. Rang rokno sak nangya. Subaio ang. Thinango kaham lamani mungsabo aim kwrwi. O jorao ang tongthok, chathok, tei kwtal kwtal dol rok bai malinani. Ngeno. Samsung khe tukha. Tamo? Rang ta. Nogo nograi sokpai ne. Kaisa maliya. Nograi kwrwi hinkhe ang manwi se khokti phaikamo. Phali phano chai mankhamu ta. Ang business man masa nang masa khe ting tong mani ya. Nwng pha nang ma karnai. Tamjani ang bo tabuk khe chaya hwnkhe tamo aram se nangliyo. Nok bo jaga tiklai ang semi ang je khe ma nang phone jem nai suka. Jati budi nadi. Bomti idea bo. Sana to nang beli. Tolo kara kam kam tong tongwi de swng tong mano na. Bo ano sama tongo. Chini bwrwi dolok bai malai rwdi hwnwi. Rwngda borokno masano bai sikok. Hello, Dakoto. Ang nasing tongo, oro no do, ha. Aboni bisingo no chwrai phaisani simi no ang Samli no hamjagwi tongo. Ulo kwrwngmani yagulo bo bai malaikha. Bo aphuru bini graduation complete khai phaiya. mister. Hai Sampili, nwng buphuru sophaikha sa? Iko miya phaimani. Oh. Nwng phataro thangmani pore dol rok bai tei contact kwrwi kha. Means chini je pal rok joto out of state thangbai kha hai da? Ako chwng nwng hai bo oroni entrance rok kwchaliya hinkhe ba. Aw, entrance to kwchakha, hai phano nwng bai phatar thai kona muchung nangkha. Nini ani utu mutu nungmani yapri paya khude tabuk. Kubui hamjakmani sai sai sai. Ang khnamani nwng drugs nanai rok bai kwthao hinwi. Nwng bo da drugs rok nai tongkha? Abini kubui kok khe hai se ang nono tatal sai maya. Ang drugs chama jaga thangwi thangkha. Phiya nwng ani life o phaisina hinkhe nini aswk tongmung rok maya tongnai. Nwng ani life o phaikha khe, omtwi hai drugs chamani thengma manwi rokno ang yakarwi mano. Aphuru ang ani o sitra dolrokno yakarwi bini hamjakmani poitono yachagwi ang bebak khibi phaikha. A jorao no ani ma phani chubachu bai ano rehab center o langkha. Kwthwini thangrwkha tei waisa. Phiya agini derajak samung bai tabuk phano nini langmao mwnakni thinang paya. Nini langmani mula jano nwng sinina khaidi. Thinangno nahardi. Panjiwi naidi. Bebak wngwi manyano wngwi mannai. Yakarwi manyano yakarwi mannai. Kwthar langma, kwthar thinang, kwthar bosong, kwthar imang. Phainai achai kwtalrok, sikla siklirok, norokni thani chini thinang. Norok uansukdi, bosongno biyango twlangwi thanai. Belai belai kheno hambai, takhuk bukhuk rangchakni mari kiching khapani kha chuksong, borom gwnang, borom gwnang jwksong, tabuk chwng hukumu hakparo haplainai. Belai khwnatok khwnatok rwchapmung rwchapnairok. Tipra Idol o rwchapnairok tinini pandao norok bai kha gwdalnai tei chwng nailainai kwbangma chini mwsamung kwtal bai kwcham bai wngya khe ba chini luku mwsamung bai gwdaljak kwbangma mwsamung tei kwtal kuk mwsamungrok. Mane kiching Tabuk chwng hukumu haparo haplainai. Hukumu haparni puila bechebono chwng chini siri sitini kokno muitu narwgwi, khao kwbagwi, korowi, huk hukumu mukumu tomung chamung takmung lupmung kanmung chumung kok kokkhal kok Koklop, kokbiti kwbangmano no chwng muitu khaiwi tabuk puila phasingo chwng jadoni rwchapmung khwnalai naharlaiano. Dangsani yagra phasingo garing naithothok kebo a jagao bachaui khorang kholwi ringano hai. Kubui kubuino jesa jagao phano tongdi. Garingni nukmarirok chini mokolni bwskango tongkhe khapang srangmani juda. Mari kiching haino hai tabuk chwng tinini hukumu pandao norok jotono lamsogo. Puilani simi paithak jora chini logio tongnani bagwi kha bai kobogo. O bechebo puila ono chwng khwnalainai jaduni rwchapmung. Belai belai kheno hambai takhuk bukhuk. Tinini belai tongthotok amani kok Kokborokni salo phaimanjak phainai joto rwngnokni dal bidal rwng swrwngnairok tei dal bidal awardees borom gwnangrok tei nangkukmani nokrairok wngwi phaimanjak phainai haino hai hambai tei hamjakmung yapharo Tribal Research and Cultural Institute ni phasing twi. Tei kisa haino hai saklaimung kwcharo thasingni kasele kha kasele sukha chwng naiwi nugwi kha kosom sokya kho. Tei waisa o short film no nainani muchungwi tongkho hwnkha hwnkhe tabukno norokni jani jani mobile o thangwi type khlai di, YouTube o thangwi Tribal Research and Cultural Institute hwnwi YouTube o type khlai kha hwnkhe no nugwi mannai norok tinini kwthang awaimung panda tei thasingni o phunugwi kwlangmani short film ni joto naina muchungmarok. Haini bagwi takhuk bukhuk tinini pandano manwi chwng kha kochom baiya, tongthok baiya chwng belai kheno hambai. Tabukni bechebo chwng nainani thangnai tei khwnatok khwnatok tei naithok naithok mwsamungni bwtangrokno. Tinini o pandao dal bidal rwchap kwrwngrok phai sok paijak taklai bisio TTAADC bai luajijak Tipra Idol ni rwchap kwrwngrokni khorang khwnatok khwnatok rwchapmungno bo chwng naiwi kha kochom lainai. Haini bagwi takhuk bukhuk tei swrapsani bisingono chini hwnwi chwng nasingna naiya, tabukno chwng nugwi mannai tabukni puilani bechebo tongo jaduni rwchapmung. Jaduni rwchapmungo chwng tabuk khwnalainai Sosindro Debbarmani khorang twi. Khachuksong joto borok to pandao phaiwi naimanya. Haini bagwi tumungno nogo achuk twtwino tinini pandano dadak sidak nainani muchungkha hwnkhe tei abono karwi kaslekha kaslekha obono nainani muchungkha hwnkhe Tribal Research and Cultural Institute Tripura hwnwi type khlai di. Website o wngya khe ba YouTube o, Facebook o nai mannai. Khachuksong norok kebono nairwnani muchungkha hwnkhe bo oro tongtwtwino call khlaiwi eba mobile ni call ni bisingtwi sahorwi rwi mano nokni bororokno nainani bagwi. Tabukni bechebo chwng jaduni rwchapmung tinini hukumu pandani puilao nailainai tei khwnalainai ni bechebo. Koboknai Sosindro Debbarma tei Pabitra Koloino, Pratibha Koloi tei Sosindro Debbarma norokni jadu kolija rwchapmung tabuk puilani bechebo yapharjaknai haini bagwi norokno bo haino tiyar khainai stage ni ukuluk eba dangsoni ukulugo phai bacha phai bagwi kobogwi tongo. Aboni yagulo haino hai tiyar tongnani bagwi koboknai folk dance mwsamung, mwsanai bodol rok wngkha Goria Folk Dance by Sri Ramkumar Jamatia, Teliamurani wngwi norokno bo haino norokni team no twi tiyar tongnani bagwi kha bai lamsogo. Tabukni bechebo rwchapmung rwchabwi khwnarwnani bagwi tiyar tongnani bagwi koboknai Sosindro Debbarma tei Pratibha Koloi norokni rwchapmungno kha bai lamsogo. Takhuk bukhuk nahar laiano chwng tabuk haplai sinai tinini hukumu pandao. Jaduni rwchapmung rwchapnai Protibha Koloino tiyar tongnani bagwi koboknai. O tini ni panda joto phainai no puila khulum.